Dalan, kinapudno ken biag. Nainbag nga oras yu amin papagayam. Inta ibasa ti Proverbio Kapitulo 29, versikulo 6. Masilwan dagiti managdakdakes kadagiti basbasol damatlaeng. Ngem naragsak kan siwawaya dagiti nalintag. Papagayam, intay denggan ti maysapay apakasaritaan, ama itampok diti programa tayo. Dalan, kinapudno ken biag. Makoy, ingka man kita anje inaladan ni Jojo ang masakupan ti dagata. Kunamlan asino ang nagalad, kat saan namot ako kwa day daga. Tiawanan ba nakapsat ko? Ingkaalaan dya bunang tatagbatag-batat dya alad nga naramid na. Wen, nasayaat day ta. Nukas pangarigan lumaban, dang ramon, tapno mabukudam amin at tinawid jo adaga. Bakal daw tan, Lolita. Nakaluto akon. Wan, Jojo. Sika pa yan tinagluto. Idinto ta nabambanog ka nagalad iti arubayan. Okay lang, bakit? Sa anak mo ta nabanog ang nagalad. Kaya't ko ngamin na maalajan di masakupan ti dagata. Taimbagla pagkalatkatan di mulak aparya. Nasaya at ta na panunot mo dayta, Jojo. Ha? Oh, anya din nakita mo di tatawa. Ni Manong Makoy. Tagtagbatan na mo tang di alad nga inaramid mo. Anya? Ay sus, dinadaan lang di kaar-aramid nga alad iti arubayan. Manong Makoy, anya ka din ter aramidam. Dinadaal mo mutan ti alad ko. Awanan ka itibain, Jojo. Ah? Kukwam ayati daga nga inaladam. Masakupan pala ti dagak daytoy. Anya? Impatawid day di tatang kananang daytoy adaga kanyak, Manong Makoy. Saan mo apakibiyangan daytoy adaga? Gaputa siyak ti inauna. Dakdakkel ti karbengak iti daytoy adaga. Naawatam! Manong, sakbay anatay dagiti dadakkel ta. Imbilin da nga dapaset ko iti daytoy adaga. Siya kun ti mangibagbagaken ka, Jojo. Awan ti paset mo iti daytoy adaga. Ti amukla ang ako kwam adaga. Kadya nagpatakdiran iti balayaw. Anya? No ipilit mo pailang adda paset mo iti daytoy adaga. Dangran kad! Saan ang nasaya at tinaramid kan ka ni Makoy akabsat mo, Jojo? Siyak man ti makisarita kan ko na. Saan nanti suling? Ang mga nuad adda nga agpungtot kanyak ni Manong Makoy. Kabsat ko day di amayo. Iso nga dakar bangak amang bagbaga kada kayo nga agkabsat. Anti? Kabailan nakapayan adangran kapulaang itinagbasit apasat ti daga. Agom iti sani kwa day chay akabsat mo. Baybaya mo, nanti. Jaket nga agapa kami ka ni Manong Makoy, gapulang iti daga. Nagsimpot ka kit di ah. No sabali la a tao. Amangan no nagtinagbatdan. Imbagkit di tanalapdak ti bagik. Musyak ti makapungtot. Jak bigbigan akabsat ko ni Jojo. Dakdakkel nga amang ti karbeng am kadagiti tinawid jo adaga, gaputa si kati inauna. Talagamat. Dua kami laang agkabsat ka ni Jojo. Tila ang nakapatakderan ti balay dati kukwa na adaga. No kaya't namat alumawa ti paraangan na. Pukanan na dagiti puon ti mangga iti likod ti balay da. Mabiit man laeng. Ipalubos mo apukanan na dagiti puon ti mangga ijay likod ti balayda? Katuan tamasakupan matan ti dagana dayjay apuon ti mangga. Ay, no siyak ti si Kamakoy. Saan ko nga ipalubos apukanan na dagiti puon ti mangga? Ha? Anya ti kayat mo asawan, parlay. No agbuo nga dagiti mangga, alaem amin dagiti bunga na. Isupay nga ilako ta. Ha? Un nga agpaiso. Mayat deta na panunot mo. No agriri ni Jojo, di ibagam asika tinagmula ka dagiti mangga. Ha? Agpanunot ka na imbag Makoy. Jay pagsayaatan ta ti panunutem. Nang runa ket agsabsabungan dagiti amangga. Amom, Tata Esteban. Kaaruba kalaeng. Sungawan ti karbengam amang sitar kanyak. Noon niya tirumbang nga aramidag iti dagak. Win
Gimalada mo ti dalan mi nga agturong iji kalsada. Sa dino nga iti pagnanmay. Saan kun aparikot dayta, Tata Esteban? Basta aladak daytoy adalan. Gaputa kukwak daytoy adaga. Nagalasan ti ugalim a kaaruba. Impalubos day di tatang mo apag naan ti tao. Daytoy apasat ti dagayaw. Idi dayta, Tata. Sa bali itan. Gaputa siya kong tinagtawid iti daytoy apasat ti daga. Manipod ita. Awanan ti magna ditoy. Gaputa alada kon. Makamo kayon nga agbirok iti sabali apag nanyaw. Ay unay kamatan makoy. No kayat yumat, Tata Esteban. Dito mayad kayo laangan, tapno makadanon kayo iti papananyo. Saan nyo nga ammo ti makikaruba, makoy? Perli. Awanan ti pagnaan mi amapan ijay kalsada. Ante Suling, saan yung nga ibaga dayta? Gaputa mabalin yumat amag na ije kataltalunan. Damat nalawa at tambak ang mabalin yu apagnaan. Saan ka de? Agpaiso ti bagbaga ti asawak, Auntie Suling. Adayon day di apagnaan. Nang runa kada kami anataenganen. Mabannog kami amagna. Anusan yu Ante Suling? Awan mo't lang maaramidan yun. Gaputa na alada nun, jay dalan nga agturong ije kalsada. Managing bubukod kayo nga ag-asawa. Day tala pagsayaatan niyo ti pampanunutan niyo. Pumanaw kakit din si Kabakat. Awan ser-serbi ti bagbagam. Gaputa uray anya ti aramidan nyo. Saan min alukatan pa'y tinalpasan anaaladan. Saan kalat ako man anapan nakisarita kadakwada, Ante Suling? Nagalas ti panagsasao ni Perli anay kamkamang. Kunamlan iso ti akin kuko iti daga. Ante, Isumatan ti ad-adda makisarsarita kanya. Imbes kumaanima ko'y akabsat mo. talaga anaalas ti ugali day jay nga ipag ko, Ante. Kung kontrolin na pa yan ni Manong Makoy. Agpadadaan na alas ti ugali na. Agom kan managing bubukod da. Kagura ni Apo Diyos ti tao agamrod ken napaidam. Isu abaybay amon ti kabsat mo. Liklikam laengen. Iti kasta, saan kayon nga agsubang? Jaket ti makisubang ka ni Manong Makoy. Sana bale, tadamat bukod ta pagtangan. Natalged, ken nawaya talat ang agdakiwas. Husto ka, Jojo. Ti tao anasingpat kan agar-aramid iti nasayaat, nawayalat ta ang makapagdakiwas. Awan ti makaguram a kaaruba. Lolita, Pakawanan talatan ti kabsat mo. Kaputa di na ammo ti ar-aramiden na. Nay, nagaduti bunga dagiti manggam Jujaw. Ilakom to amin dagita, tapno adda kwartayaw. uwan Tata Esteban. Itaman pa yan nagbunga iti ado. Urayak lang nga dumakkel pa dagiti bunga na. Tapno adan to ila ko mi kanilulita nga asawa. Amom Jujaw, nasingpet kayo akaaruba. Saan akas kani makoy akabsat mo? Kaslaawan ti kaaruba na. Tata, Di nakpayan pansinan no agsabat kamay. Nagadayaw ti nakaiturungan ti matana. kasama ti bagbaga dagiti tattao dito lugar tayo, Tata Esteban. Angan, saan damot latang kaskaso. Sa bagay, no di nakayat amakita kan makasarita. Awan ti nasakit abakrangkaw. Adaken kuanan, no di nakayat ti makikaaruba. Jojo, kitaam ni Manong mo amakoy. Itaypay apo managna iti kamanggaan. Uwan nga agpaiso ha. Pasaray tanga din na dagiti bunga ti mangga. Itaman pa yung marubayan. Kunakman no diyan kayat ti bumaddak dito'y dagata. Sa balit agparparek na kanyak Lolita. Ha? Diyos ko, saan ko mapumudno ti adda iti isip ko? Sapay la ko matasahan, bakit? Anya ngamin ti pampanunutam nga aramidan ni Manong Makoy. Amangan no kayat namanan nga aguman ti bunga dagiti mangga. Anya? Madlaw ko titigtignay na bakit? Bilbilangan na dagiti pinuon ti mangga nga adda bunga na.
Kumusta nga iti panang sarungkar mo kadagiti manggam, Makoy? Ayos bakat. Sigurado nga ado ti mapaglakwan ta kadagiti bunga ti manggak. Isu nga isagana mong dagiti langgut siya pangikargaan ta kadagiti bunga ti mangga. Ay, wala lakay. Tainton sumarunong aldaw. Buras akong dagiti bunga ti mangga. Siya kun amis mo ti umuli. Ta isupay jetang danak nga agburas. Kabaulam mo ti umuli? Kan adamot ti pagsukdal mo no na nga to di bunga ti mangga. Wen bakat. Agsagana ka. Tatulungan nak nga agburas. Anya ti kayat asawan da ito'y Makoy. Kayat mo asika ti mangburas kadagiti bunga ti mangga nga da iti arubayan ti balay ni Jojo. Wen ante. Uray adda iti arubayan ti balay ni Jojo ti mangga. Tasaan namot ako kwa. Na, apay anak ko nam ti kasta. Mulak dagijay amangga. Isu asyak laang ti adda karbangan na amang buras kadagiti bunga na. Anya, Agtutubo ak payla idi imulak dagijay amangga ante suleng. Sungawan karbangan ni Jojo. gamrod ka talaga, Makoy. Pulos ajak napuutan asika tinagmula kadagita amangga. Saan ka lang agom no dikat napeklan ka abuklis. Sumardeng kan! No saan mula kabsat day di tatang. Pinapispisan kan. Nagbastos kan akan-akan. Ibagampayan kanyak ti kasta. Awan respetong kanyak abakbakatan. Bakbakatan ka aman nakibiyang. Di mo amuti sasawom. Iswasan na ko nabibiyangan. Saan ang mabalinday ta panggap ni Manong Makoy, Auntie Suling? Wan nga raw, lapdam ti kabsat mo. Di mo ipalubos aburasan na dagiti bunga ti mangga. Wan, Auntie. Jak ipalubos. Gaputasan na ako ko dagiti mangga. Kunanakit din nga iso kano tinagmula ka dagiti mangga. Isula kano ti adda karbengan na nga agburas. Saan ang mabalin, Auntie? Alain mo't aminan ni Manong Makoy ti kayat na. Talaga abastos di kabsat mo. Awanan respeto na kanya. Kabailan na kanupayin adangran. Anya? Dadailan ti ulo day chay amakoy. Gapulaang iti basit atawid. No asino pa'y ginagsadot. Iso pa'y ti adaganas nang agreklamo. Anya nga rod ti planom itang aramidan, Jojo. Padasak pa kasarita itinasayat ni Manong Makoy. Barang dumug kanyak. Panagkunak, di mon makasarita itinasaya at ti kabsat mo. Gaputa jay lapagsayaatan na ti pampanunutan na. Sana mabalin nga iso ti agnumar ka dagiti bunga ti mangga. Lapdak ni Manong Makoy. Jojo? Anya ka din dahito ang mapampanunot ti kabsat ka. Dakes at talagang ti ugali na. Aramidem ti kayat mo, gaputa si Katina una Makoy. Burasan ta amin abunga dagiti mangga. Awan ti ibati ta. Talaga akas ta ti aramiden ta, bakat. Numailako ta dagiti bunga ti mangga. Sigurado nga adu ti kwartata. Wan iso asurutom amin nga ibagbagakan ka. Awan ti maaramidan ni Jojo. Gaputa di namot laam mo ti makiapa da jakabsat mo. Ipalubos ng tumutlaang nga agburas ta iti bunga ti mangga. Nulapdan nak ngay nga umasidag ka dagiti puon ti mangga. Ay katdang ramon Oy, Jojo. Nulapdan nak. Usarak dito imat ko abunang. Manong Makoy. Jojo, bye-bye amon ni Manong Makoy. Aramidan na ti kayat na. Basta saan kayo nga agpinatay. Mala, pumanaw kayon. Taburasan min dagiti bunga ti mangga. Anya pala ti aramidan nyo, Jojo, Lolita. Nangagyumot siguro ti imbaga ni Makoy a pumanaw kayon. Makoy! Nangaton apasot ti ayan mo. Nagkutong asa nga tabat matayam. Di ka agdanag bakit. Kabalak da ito eh. Sokdalag pa'y dagiti daduma bunga. Matukulan na bagbat-batayam asa nga! Makoy! Tulungan da kami! Itaray tayo yung hospital ti asawa kapag nga yung karuba! Anya ti mapaspasamak! Anya ti
kasama ka ni Manong Makoy. Natinag ti kabsat mo. Manipod iti nangato pa sa timangga. Anya? Diyos ko, saan sama tanagang angas ni Manong Makoy? Anya? Natayo ni Manong Makoy. Nakaruti pa nakaito pati ulo na itinagdiswan na daga. Saan? Sana mabalin na matay ti asawa! Jojo, Lolita, agkidawak iti pamakawan kada kayo. Gaputan na pasakit ak tirik na ayo. Manang Pearly. Sapay lang kumata mapakawandak. Mapakawanda ka, Manang Perli. Awanan ti rumbang apagdanagam. Pudnati ko na ni Lolita, Manang. Napakawandakan. Agyaman ak. Uray nagbalin kami adakas kada kayo. Marami julat na ti mamakawan kanyak. Nagsayaat kayo nga agasawa. Tinapateg. Nagbabawi mo ti mading aramid mo. Kaya nagkidaw ka mo tan iti pamakawan. Nangruna iti na marswa. Dayta ti kapatgan, Manang Pearly. Ti tao adakas ti aramid na, agkornon to, kat pagbabawyan na ti madi nga aramid na. Papagayam, ditan tinagibusan ti maysapay apakasaritaan, ana itampok diti programa tayo. Dala, kinapudno ken biag. Isurat para iti radyo ni Isagani Bulyeser. Iti direksyon, Virgie Paclay. Musika kan computer recording technician, Dante Martinez. Isagsagot kada kayo, ti MPBC Drama Production Center. Iti DZWT 540. Kandaytoy nga istasyon. Agyaman kami itin kay panangtarabay na inbag nga oras kada kayo amin.